Risibí e kordial saludo di bo amigo Boyce riba e djasabra 21 di yüni aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bo standa unda ku bo santá rumannan. Nos ta bai studia. Sí, klaro nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djasabra 21 di yüni. E título ta Imágennan di e fin. Nos tin ku lesa pa e estudio di e siman aki Mateo 12, 38 te ku 42, Jonas 3, 5 te ku 10, Revelashon 18, 4, Daniel 5, 1 te ku 31, Revelashon 16, 12 te ku 19, 2 Krónikonan 36, 22 te ku 20 i 23. E tekstonan aki nos tin ku studia nan awe, ya ku nos tin un bon komprondementu, nos ta haña e direkshon, e liña kaminda e lès ta biba nos e siman aki. E manera ta kustumber, e promé lès di siman, e buki lès ta duna nos un tèks pa nos bai memorisá. E buki lès ta yama e teksto di memoria. E biaha aki el a wòrdu saká for Jonas un nuebe. E ta bisa, Jonas a kontestá nan, Mi ta un hebreo i mi ta sirbi Señor, e Dios di shelu, ku a traha tera i laman. Esei ta e teksto di memoria Jonas un nuebe. E siman aki lo ta nos último bista riba relatonan ku ta yuda klarifiká nos komprondementu di e eventonan di e último dianan. E biaha aki nos lo analisá e mishon di Jonas pa Nínive, e kaida di Babel i e resurekshon di Siro, e rei di Persia ku a liberá e pueblo di Dios i a hasi posibel pa nan regresá na e Tera Primintí. Meskos ku e otro relatonan ku nos a analisá, e relatonan históriko aki tabatin un nifikashon profundo pa tur generashon, pero nan tin tambe un relevashon spesial pa e último generashon ku ta biba promé ku Kristu bolbe. Esaki ta nifiká ku nos por haña for di e relatonan históriko aki diferente elemento ku por yuda nos komprondé mihó loke nos ta yama bèrdat presente. Na mes momentu, nos mester kòrda un kos pa tur e relatonan aki ku ta parse di ta mustra na e eventonan di e último dianan. Nos mester ta kuidadoso pa wak e temanan amplio i e sitanan i no purba analisá Tur detaye te na e punto di krea lokura profétiko, manera den e parábolanan di Hesus. Nos mester buska e puntonan prinsipal. Nos no mester buska tur detaye ku e speransa di haña un bèrdat skondí. Mas bien, nos mester buska e liña grandi, e prinsipionan, i for di esaki nos por deskubrí elementonan relevante pa e último dianan. Amèn, amèn, rumannan. Esaki ta e base ku e lès ta pone. Djasabra 21 di yüni, imágennan di e fin di tempu. Danki ku bo tune ku nos por a studia e lès aki tambe huntu. Mi a kaba ku mi parti i manera semper mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo sali efo i kompartié ku tur esnan ku ta den nesesidat. E mañana mañana nos ta sigui e mesun jeitu di tur dia, keda di tune pasobra kada un ta un. I no a keda mi nada mas nada menos despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.